daamid ja härrad , poisturikud , teie kõrvedesse ja silmadesse on jõudnud teine tase , see on läbi läheb iga nädal podcast , mina olen Sten , minuga mikrofoni ümber nagu ikka Andri . nagu te näete ja , ja , ja kuulete , siis rohkem ei olegi siin äh, . häält ka ei ole . häält ka ei ole , kuulete-vaatate saadet numbriga nelisada üheksakümmend kaheksa . kas jäime , jäime ellu või ? no enam-vähem mis see elu see on ? mis elu see on , jah <laughs> ? no igal juhul minu elu on praegu kastide otsas . mul reaalselt ei ole nagu kodus kõndimisruumi ja siis ma ei ole suutnud poes käia põhimõtteliselt möödunud kolmapäevast alates ja siis täna , täna hommikul ma siis pidin tellima oh, , hommikul on esimest koosolekut , Wolt Marketis , kassi süüa . <laughs> see on... ei, mitte , mitte sellepärast , kass jäi eelmisest kunapäevast alati söömata , oleks olnud , aga lihtsalt ma ei viitsinud ta nuttu ära kuulata <laughs> . oi oh Jeesus , see on päris , päris karm . jah , aga no ütleme niimoodi , et äh, mängutöö nõuab oma , oma ja. osa <laughs> . kas äh, kunagi oli ikka sihuke tüüpiline teema , et kõik kohad olid kaste täis , kas nagu mingi sihuke , ei ole harjunud juba või ? või on nagu aastate jooksul nagu ikka tekkinud selline privilige- , priviligeerituse tunne , et saab kassid kuskile mujale panna ? ei no ma nagu tavaliselt ma olen need nagu panipaika üksteise otsa ladunud ja siis aastaks ajaks ära unustanud . aga praegu on tõesti see , et ma tean , et ma pean ise tegelema sellega mm . -hmm. ja siis mul kuidagi on õnnestunud kogu ajagraafik ka nii võimalikult täis pukkida , et eile ma käisin veel mingid muusikavideod filmimas öösel , jah . et selles mõttes on nagu mõistlik . see on jah. mõistlik , kui ta sa elad <laughs> . küll need kastid suudavad ennast ise ka ära lahendada . <laughs> on nähtud ja inimesi , kes arvavad , et oh küll lahendab ise ära ja siis neid kaste tekib aina rohkem sinna <laughs> ja seda liikumisruumi aina vähem . ei , no nii ei tohiks olla , kus ma neid kaste veel võtan , mängutöö on ära koristatud no . tulevad , tulevad teistelgi hommikutel need vault market'id ja, ja toovad sulle asju juurde mm -hmm. ja siis mõtled , et ah , panen need siia hunnikusse . Mm. ära käi viska , äkki on vaja veel . kas me räägime mängude kokkuvõtetes kohe või e, ? ma arvan , et see on hea koht jah , miks mitte . kuidas sa üritusega rahule jäid e, ? täitsa tore oli e, , tore on e, kuulata hilisemaid e, tagasisidet e, , mis olid siuksed positiivsed ja, ja tegid südame soojaks . mis näiteks <kõh> ? ma ei peast ei tea no, e, aga, jah, . aga , aga, aga , aga ma lugesin päris mitut interneti sees no, . sa mõtled siis iseenda asjade kohta või ? ei , üleüldiselt ürituse no. kohta ma vist olen veel seal , ma ei mäleta mis praegu , et ma olen ainult seda paska , seda , seda ühte leveli Facebooki tulnud kirja , et miks programm sama oli nagu eelmine aasta Aa, . äkki ta vaatas valet programmi ? siis ma kirjutasin talle vastu , et kuule , et vaata , programm on siin , et tegelikult oli päris <laughs> . võrdlejana kahte neid . näe , vaata , siin on eelmise aasta oma ja siin on selle aasta oma . FIFA oli eelmisel aastal teises saalis mm . -hmm. ja teine mäng oli , number oli teine . No. aga no mis teha , ma vaatasin tagantjärgi Sten Kolmanshood roosabananikesega ja see oli nii , niisugune südantsoojendav oli vaadata , kuidas üks andekas tütarlaps elab oma roosas mullis ja ta päriselt arvab , et Geta neljandat <laughs> <No, laughs> ta veeningut ei teagi . no ma räägin . ta oli nii üllatunud <laughs> , ma ei tea , mida ta nagu tahtis tõestada sellega . et ta on noor et on ka väga hea . ja see ühtlasi ka oli see saatuslik moment , kui hakkas kaduma mu hääl tol mm -hmm. õhtul ja , ja nii palju , kui ta tagasi on , seda te kuulete praegu . jah , seal ma seda tagantjärgi vaadates , mul tekkis lausa mure , et kas sa olid tõesti nii purjus . aga <laughs> ja, siis ma sain ja. aru , et sa tegelikult siiani samasugune hääl . siiani on täis ja, . jajah mm -hmm. . vaatasin ka frestingut järgi see just seda osa , kus see live , live bänd tuli peale mm , -hmm. see oli nagu nii mõnusalt kaootiline mm . -hmm tahad midagi öelda ? Aga... ei , ei, ei, ei taha . ei , aga sina , kes on nagu suur Frestingu fänn uh, ? siis ma , siis mul läks lihtsalt nagu mõte uitama sel hetkel , sellepärast et raske oli jälgida natukene , must oli nii kõva seal taustal . Frestlikul see on hästi vaata oluline see , et sul nagu see publik reageerib , aga see muusikast publik ei kosta üle mm . -hmm. siis on nagu raske hinnata , et kas , kas sinu nagu noh , see on nii-öelda Wrestleri vaatepunktist , et kas sinu performance ei , läheb praegu inimestele korda või mitte . okei , aga selleks oli see esimene pool , kus ei olnud pildi mm -hmm. . selles mõttes see osa oli hea , hea jah . ja siis Dreamcatcheri sündimängija Demo kommenteeris peale seda , et see lõpp Läks tema jaoks nii venima , et tal sai nagu , said kõrged noodid otsa , et ei olnud kuhugi sealt enam nagu kõrgemale <laughs> . et meil on nagu see lõpplahendus , tuleb , et mul <laughs> on klapid otsas <laughs> . <laughs> nagu multikates lihtsalt pead järgmine , üle minema niimoodi . ja , ja , tekib teine siin otsa mm , -hmm. aga avabändi kuulasin veel , muusikaviktoriini kuulasin . mõtle , mis me sealt veel vaatasin järgi mm . -hmm. ma olen ikka nagu õhtuti-õhtuti selle mängutöö õlle kõrvale võtnud mingid paar , paar kohta . istud seal oma mängutöö kastide keskel ja võtad mängutöö õlle ja vaatad mängutöö laivi . jah , endal on mängutöö aluspüksid jalas <laughs> . on meil üldse mängutöö aluspüksu või ? kas need olid need eksklusiivsed uh, ? mul üks baar mitteametlik on , kuhu ma ikka ikka tehtud yeah, püksu ei ole yeah. . mõtlesin , neid mõtlesin ka , kas on nagu rohkem <laughs> tekkinud te, . Te, tegelikult need ei kõlba enam , need on ammu ära visatud mm. . aga . eksklusiivset märtsi viskad ära ? mõtled , kui palju see võiks kunagi väärt olla . aga tegelikult ma ei tea , pro- , programmi osaga mina jäin vist ikkagi lõpuni rahule mm . -hmm. et seal nagu mingisugused otsused olid siuksed , et kas töötaks või ei töötaks , aga , aga tegelikult ma arvan , et töötas . ja , ja üldpilt oli väga solid ja väga täit mm . -hmm et noh , seda ilmselt kõik külastajad ka teavad , et rahvast oli vähem kui eelmine aasta . aga mis teha mm ? -hmm. ajad on karmid . jah , täpselt . see, see , siis on nagu Netflix , vaata , et tõstab , tõstab hinda ja inimesed lähevad ära ja siis tõstad hinda , inimesed lähevad ära ja siis sa pead tõsihinda tõstma <laughs> yeah. . niimoodi , niimoodi käib äri . Mm -hmm. mm -hmm. aga iga mängutöö puhul me ei tee ju äri mängutöö puhul , me teeme mingeid muid asju , mida me siiani oskavad defineerida kuidagi ja, , et mis asi see on täpselt , mis me teeme , aga . kakskümmend kuus hürra hiljem ikka ei tea . ma, ma , ma nagu aiman vaikselt <laughs> . Vai, hakkab ju nagu kuskile suunda liikuma see mõte , mõned veel natukene äh, on teha . aga seda paneelarutelu salvestuse sain kätte mm -hmm. . ehk siis , kus nad rääkisid sellest , kuidas äh, rollimängudega igasuguseid traumasid lahendada , et seda tegelikult ma arvan , et me võiksid leveli Spotify'sse üles panna , selle mõtte mm kolme -hmm. . et seda videopildi , mis me salvestame , salvestasime audios ainult . tahaks isegi otsast lõpuni läbi selle kuulata . olevat olnud mõnus . see on hea , see on nice . palju sa üritusel asju said proovida uh, ? ma ei tea , mul on nagu ürituse ajal reeglina mängutööl väga ei meeldi asju proovida , sellepärast et see on nagu , siis ma tunnen , et mina kui nii-öelda korraldustiimi liige , siis ma võtan nagu teistelt inimestelt koha ära . okei okay. . siis ma nagu reeglina lihtsalt tatsan ringi ja vaatan , oo , lahe <laughs> . võib-olla kunagi proovi. prooviks . võib-olla kunagi prooviks . selle aastamängu osas Pustar Pilence'e esimese koha ja teist kohtajaid siis , aga ma oota , ma võtan kohe selle lahti , Into the radius kaks oli üks ja siis oli see nunnu kaardimäng , mille konkreetne täpne nimi oli Untraveled lands , call on Jantico . seda tegelikult , kui nad registreerisid . pronks oli Rastish Retirement . kui nad regasid selle mängu ära , siis mul oli esimese hooga kohe , et mis asi see, see on , see ei tundu üldse põnev . aga see , et seda nii positiivset hinnat , et nüüd teil on minu tähelepanu . palun saatke võtmeid , ma tahan proovida <laughs> . kiirelt , kiirelt hakkas huvi pakkuma küll , jah mm -hmm. . ega tegelikult seda intod reidis kahtlemine ei ole ka proovinud mm . -hmm. aga , aga see tundub nagu sihuke paljulubav küll mm -hmm. esimest on ju hästi palju kiidetud VR entusiastide seas mm . -hmm. miks ei peaks järg olema hea ja parem ? natuke mingeid Steam , Steam'i arvutusi teise , arvustusi teise osakohta lugesin , et seal võib-olla ei , vist taheti äkki natuke liiga palju midagi muud teha , aga eks selles mõttes , et kui oleme esimesed ka mänginud , nii et aga siis . ühesõnaga tuleb mängutöö taare ära viia ja omale veerisseade laenata <laughs> ma ütlesin osta Taara raha eest . ei , ei laenata , sest et nagu Taara raha eest sa maksad võlad ära ja siis sa mm -hmm. okay, lähed sõbra okay, ukse okay. taha . kuule , saad sa mulle veel mm -hmm. laenata , palun ? nojah . kuidas avasaali programm sulle istus um, ? noh , hea ma ei mäleta ausalt öelda peast seda . ma keskendusin seal alguses , keskendusin sellele , et õigetel hetkedel saalis olla , et kui C-st läbi saab mm. . ja , ja siis muudel ajad , aegadel ma juba siunasin seda , et kus mu hääl <laughs> on okay. . huvitaval kombel põhikospleevõistlusele registreerus meil tegelikult kaheksa või üheksa cosplay erit , aga lõpuks oli kohal minu meelest kuus mm . -hmm. ja siis see cosplay maskerad ja formaat tegelikult töötas väga hästi , ehk siis seal kohapeal pani ennast kirja mingi kakskümmend seitse või kakskümmend kaheksa cosplay erit mm . -hmm. ja nii palju , kui ma tagasisidet kuulsin , siis tegelikult ju see ongi see , et sa nagu , sa tahad üritusele cosplay'st tulla , sa tahad seda näidata , aga sa ei viitsi jännata mingisuguse programmiga . absoluutselt mitte , kui, kui ma teeks ka cosplay't , siis ma huvi ei viitsiks mingit kava teha jää, selle täpselt. jaoks . ehk siis see ongi nagu põhimus, keegi just tegi hea nalja selle kohta , et see on nagu see äh, tavaklasse siis äh, sotsiaalhälvetega klass ehk siis , et , et kui sul ei oleks nagu eraldi klassi olnud , siis oleksid pidanud need inimesed , kes tavaklassis muidu hakkama ei saa , oleks pidanud tavaklassi minema mm . -hmm. aga siis nüüd meil oli kaks , kaks eri klassi okay, , et siis okay. sa võid ise arvata , kumb , kumb on , seda <laughs> ma ei öelnud praegu , ma ei sildista mm . -hmm. seda Rüütlite teemat ma vist nägin ainult korra mm. ja seal tegelikult see oli tuus , et umbes tavakülastaja sai tulla ja kiivri pähe panna siis pähe <laughs> ja siis kõigil oli mõõgaga pähe teha . see on väga , väga , väga sihuke riski business ja, . jajah , aga selles mõttes , et mis ma ka leveli diskordist lugesin umbes , et wrestling on ohtlik ja külastajad võivad viga saada , nagu ära tule siis . see on juba. vist iga wrestling-juri puhul niimoodi . sest ah. võib juhtuda igasuguseid spot'e ainsad asjad , mis ma seekord kannatada sai , et üks Apollogena käsipuu läks katki ja . minu meelest kas ei , kus kohas ? kui sa oled näoga ekraani poole , siis paremal üleval . aa , okei mõtlesin , et kuskil vasakul , vasakul on minu arust aastaid logisenud juba . ja , ja , see kogu aeg läheb katki no, . minu arust siis see, see ei ole enam see , mida äkki nad on viinud selle lihtsalt teisele poole ? see ei ole see käsipuu , mida nagu okay. maadlased teeksid katki , vaid see on see , mida maadlased kogu aeg korda teevad oma show'ga yeah. . <laughs> aga et siis teises kohas ja siis kannatada sai ka veel selle ühe külastaja jook , mis visati proodale näkku . see ei olnud kokku lepitud . ei ole ju kannatuse , kannat- . ei no jook sai kui... otsa . no jaa , aga see oli tema enda vaba valik aga millest see jook süüdi see... oli ? kas sina oleksid tahtnud see jook olla või ? ma ei tea , oleneb äh, , äkki , äkki jook tahab ka olla vaba ja , ja mitte kellegi teise kõhus kinni . nagu äh, juba Jaan Tätte laulis , iga vesi tahab ükskord jõkke . jah yeah, , täpselt mm. . aga seekord jõeks olid proodapisarad <laughs> , veri , mis voolas prooda otsa eest . nojah , ei täitsa tore , fun-fun . <küm> uh, vot siis veel mõtteid . jah mm. . et tegelikult te, kokkuvõtteid veel ei ole suutnud teha , et selles mõttes , et kõik emotsioonid on niivõrd värsked , et ei suuda , ei suuda olla objektiivne mm, . ei , seda kindlasti jah uh, . aga küll jõuab mm . -hmm. Uh, järgmisel nädalal tõenäoliselt , tõenäoliselt tuleb Allan ka tagasi , siis tema saab rääkida seda , kuidas tema külalisena koges seda üritust . jah , tema vist ainus külastaja , kes ei ole mitte kunagi olnud teise pool ehm... . või on või ? ei ole , ei ole , ei ole , ta ei ole olnud vabatahtlik , mis on nagu väga veidi tõesti <laughs> . mis ta siis podcast'is üldse teeb <laughs> ? kõik , kõik nagu ainuke ja ainukene inimene jah , põhimõtteliselt podcast'is . tal on rist saanud tegemata <clears throat> . A- e-blähd uh, . peab , peab sellega tegelema mm . -hmm vot siis uh, , kommentaarid , jätke neid saate alla , võite rääkida enda mängutöö muljetest , kui te käisite uh, . kui ei käinud , siis on teil veel üks nädal aega rääkida enda lemmik õudusmängust . sellepärast , et jagame ära kaks koodi , üks on siis tänases saates , selle me teeme mingil hetkel ära uh, . siis , kui ma jõuan sinna . aga uh, Youtube'is eelmises saate , eelmise saate all on päris mitu kommentaari jäetud jutlustaja X kui keegi ei taha täishinda maksta Until tooni uusversiooni eest , kuid soovib ligilähedast kogemust siiski saada , siis algversioon on BSN Plussis nii-öelda tasuta mängitav saada . ühe kuu hinna eest on selle mängu küll omal ajal endale väga meeldis ja see on väga hea soovitus , sellepärast et ma ei tea , kas ma seda rääkisin saates või kirjutasin Postimehes seda , et . et see seal on olemas ja siis . PS4 versiooni mängides PS5 peal saad sa mängida seda originaali kuuskümmend kahtes sekundis ka . et see sai konkreetse update'i kunagi . <küm> Lauri kakskümmend viis , huvitav number , aga tegelikult tegemist on meie Lauriga . unustasin eelmise saate alla kirjutada , aga hea meelega räägin õudukatest . kuigi lemmikut on raske valida , on kaks nime , mis mul kohe mõttes esile hüppavad . Resident Evil kolm Nemesis , sulgudes originaalversioon ja Resident Evil ühe remake . Resident Evil kolm oli üks esimesi õudusmänge , mida kogesin lapsena . käisin sõbra juures ning tal oli PS1 ning tahtis näidata uut õudusmängu , mis ta ostis . meil võttis aega , et isegi main menüüst edasi liikuda ning niipea kui mängu sisenesime , palju kaugemale ei jõudnud ka . alles aastaid hiljem võtsin teose ette ning sellest sai kiiresti üks mu lemmikuid . kuigi üldiselt läbisin ma R-, -R , R-R-R-R-R-R-R-R-R-R-R-R-R-R-R-R-R-R-R-R-R-R-R-R-R-R-R-R-R-R-R-R-R-R-R võidukas tunne oli , nagu oleks alistanud lapsepõlve hirmuallika . Resident Evil ühe remake oli mäng , mida kogesin palju hiljem , kuid mis siiski jättis minu jaoks olulise jälje . teos oli fantastiline , kruvis pinget ning mängis mu ootustega , keerates mu teadmised originaal R-e ühest totaalselt pea peale . mäng oli nii hea , et kirjutasin sellest isegi bakalaureusetöö . nii et tänu Resident Evil ühe remake'ile on mul kõrgharidus . Vapšere . Alcott alaealisena ei ostnud , olin pai laps ma toon seda siiani ja, . jah <laughs> , jah , põhimõtteliselt küll . tahaks sind öelda , mis ta oma lõputöö indeksi sai ? ma arvan , et pigem hea . nojah , selles mõttes , et kui ta lõpetatud sai , siis pidi nagu vähemalt D olema või ? jah , D on sihuke pöörd minima vist küll . ma okay. mäletan , mulle ennustati , et ma saan D . sain B -e raisk <sus> . <sus> <köhem> uh, Resident Evil kolme , see originaal , minu meelest algab ka kuskil seal uh, Raccoon City tänavatel kuskil keset zombisid ja , ja kõik on perses juba ja . siis pole ka imet nagu laps aru ei saa , et mida Becki tegema peab . aga sellepärast , kui päris zombiapokalüps tuleb , siis peadki enda kõrvale lapsed hankima . see on see nagu see teema <köhem> , no, et no, . ja see on see, see on see nali , et kui sul see sa pead leidma , kui mul need paksud sõbrad , kellega zombiapokalüpsia all ringi joosta , sest et nad ei jõua nendest ära joosta mm . -hmm. see on klassika . jah uh, . Tiri Lips kirjutas , pole eriline õuduse sõber . mulle meeldib mõelda , et olen selleks liiga intelligentne . tulnukad , tondid ja zombid minus mingit uh, usutavust ei tekita meenuvad varases lapsepõlves nähtud lõuad , võõrkeha , sulgudes The Thing ja Elm Streeti . see on filmi nimi eesti keeles , võõrkeha või ? ju siis . ja Elm Streeti . päris pask teine <laughs> . luubaine ja päris , ei ma ei tea , õudus , õudusesse nagu sobib , võõrkeha on selline kind of creepy . Elm Street ja luubaine , pärast mida ei julgenud aastaid ühtegi looduli- , looduslikku veekogusse jalga pista , ei tahtnud üksi olla ja magaminegi ei tundunud eriti ahvatlev aga olen kindel , et sellel pole mingit pistmist minu suhtumisega õudu . mängužanr on olnud ses osas täiesti puutumata , aga siis tuli mu ellu PS VR kaks ja Madison VR . ma ei mõista , miks inimesed seda endale teevad . ajan mähkmed jalga , maski pähe ja jätkan . vot siis . miks , miks ma mida teen ma pa ? ma ei saanud sellest paralleelist aru , et sa oled liiga intelligentne , et omada fantaasia meelt , mis siis aitab õudusmängudel paremini tööle hakata . jah yeah. see on tarkade inimeste needus . et nad ei ole . Neil ei ole fantaasiat . Okay, okay. mm -hmm. Nad on <laughs> kuivikud <laughs> . Sorry , Terri-Liis <laughs> . Õnneks , õnneks mul on fantaasia meel mm . -hmm. Uh, parem omada fantaasiameelt , meelt kui kõrget IQ-d . kui olla kuivik . kui olla kuivik uh, . Discordis Good Morning Texas kirjutas alaealisena alkoholi ostmisest . olin circa viis , viieteist aastane ja otsustasime sõpradega , et hakkame viina jooma , aga mure oli , et viina meil ei ole saatsime ühe sõbra kohalikku poodi , kus kange alkohol oli leti taga . sõber oli väga pinges ja müüja tädi lausus ta , teil on ilusad silmad , üks lauaviin , palun . sai siis vä ? tänase päevani ma ei suuda uskuda , et sellise lause peale me oma viina kätte saime <laughs> . kuna vaadates toonasid pilte , olime selgelt alaealised <laughs> äh, . ehk siis , po- , poisid said juba varasest noorusest jääda , et selle jaoks , et naiselt saada , mida sa tahad , teed jälle kõigepealt . <laughs> <Ja, võid. laughs> <tööks> Teil on ilusad silmad , üks laua viin palun . kallis , kallis , sul on nii ilus sääre jaoks nõud umbes . issand jumal , sellise tempoga see hääl ei tulegi tagasi <töks> . selles ma tunnen , et meil mõlemal , me oleks nagu samal üritusel käinud jutlus eks Discordis ka aktiivne , ilmselt miski kolmeteistaastasena lasime suvalisel joodik näolisel . täpselt nii me hindasime ja sellise näoga inimest ootasime , tüübil omale Jõgeval ühe poe nurga taga üheksa õlut osta . andsime raha ja ootasime ja siis ootasime veel ja siis saime aru , et ülelask . otsustasime olla targemad , läksime kodukoha poe juurde ja otsustasime küla joodiku kasuks . andsime raha ja ütlesime talle , et kui ta ei too , siis järgmine kord , kui näeme teda tema töö juures katlamaja kütt ja, küt ja purjus olevat , kutsume külavanema , keda meie külas kutsuti komandandiks ja siis tal tuleb jamasid . ma ei mäleta seda õlle nime , kuid kuidagi läbi häda pressisime need õlled omale sisse . oli ikka rõve soe sitt . igatahes järgmisena , millal alkoholi sai joodud , oli juba seitseteist ja siis juba maitses hästi . <laughs> see on päris korralik kool , üheksa õlut . Kredi . mitmed , kes sinna toota olid ? üksinda . see on juba see hetk , kui sa näed oma sõpru . oi jah . Kredi , palju üheksa õlut võis maksta sel ajal ? no ma ei usu , et see on nagu sihuke asi , et oh no lähme siis küsime külajoodikut , las ta otsa , ostab, ostab temaga üheks õlut . kõigepealt ostakse üle ja siis sul yeah, on veel yeah. üheks õlle raha või mm -hmm. ? päris palju taskuraha . ei tea jah . ja lõppu Spotify'st Dragofor kirjutas , tere kõigile . mina elasin üheksakümnendatel Tiinekana maakohas ja seal oli kohalikust poest õlle saamine tollal väga lihtne . ütlesid , et ema tahtis näiteks kuus pudelit õlunaadi ja antigi , nii lihtne oligi minu lemmik õuduselamus ei ole tegelikult õudusmängust , kui siiski piisavalt creepy et ära mainida . platvormi Winterlanternad , kui ma esimest korda nende laulu kuulsin , siis võttis junni jahedaks küll ja siiamaani toob nendele mõtlemine külmavärinat seljale . ikka jõudu ja jaksu teile Meeldan, va , aitäh ! mis see on , Winterlantern ? ei meelde , mingid platvormi vaenlased no, , seal on ju kõik sellised kuradi oma veidrad ja rõvedad ja kõhedad . Winterlantern . vist tegime kunagi Evelisse video sellest mängust , on ju ? me oleme mingeid striime teinud , ma tean . okei okay, , mis , mis , mul on kuidagi vist sealt meeles , aga ma ise ei ole kokku puutunud no, . mingid siuksed hästi paljude silmadega mingid rõvedad olekud . mingi okay. . winter lantern . aga miks mitte , vot sellised olid kommentaarid sel nädalal . Uh, uuel nädalal juba uued kommentaarid , podcast.level1.ee on see meiliaadress , kuhu saab jätta Facebook , Twitter , Instagram , sotsiaalmeedia . Discord , Youtube , kõige , kõige mõistlikumad kohad ja Spotify ka muidugi . kõige mõistlikumad , mõistlikumad kohad , kus neid üles leida meie jaoks . ja , ja siis ma ei tea , jätke jumal teab kuhu , kust te arvate , et me leiame neid üles . aga tõenäoliselt mitte , sest ma ei ole veel otsinud millal <lipi> sa viimati oma postkasti vaatasid , füüsilisse postkasti <lipi> ? füüsilisse postkasti vä ? iga kord , kui ma sealt mööda lähen . no okei okay. . nii , aga Until toni kood , võime , ma olen pannud nimekirja siia kahe viimase episoodi alt . ja võtame siit . nii , oi , mõtlesin vale selle nii , võtame siit hoopis selle , pane Ali ja Patrissi ja asjad ühesõnaga hoopis need nimed . jaa , go . mis sa siis seda tahad teha ? tahan randomizer'iga valida , nii nüüd , kohe tuleb . hurraa , loolaid , loolad sai on till tooni endale palju õnne . vohuu , palju õnne . loodame , et sul Playstation on olemas . jah , kui ei ole , siis ma ei tea , ostad mm -hmm. või müüd koodi maha äh, . igatahes üks kood on meil veel jagada järgmises episoodis , teeme seda , nii et kes sel korral ei võitnud , võib-olla naeratab fortuuna teile järgmisel korral ja kes veel ei ole osa võtnud , siis jätke kommentaar oma lemmikõudus elamusega . mängulise õuduselamusega . eelkõige mängudest rääkides , kas sa oled äh, nagu midagi mänginud ka ? mängisin mängutöö pea korraldajat et... . mõtlen , kas mängisid mängutööle äkki midagi . ei olnud , no mängutööl ise mitte midagi mm. mängida . isegi ei näinud seda mängutöö arkaadi ah, . aa , see oli seal koridoris ju , hea nähtaval kohal , kus ja. sa said kogu aeg mööda ja jalutada . kus ma jalutasin kogu aeg mööda . aga alati panin niimoodi käe ette . küll tuleb oma aeg . ja , ja ma ei saa , kiusatus on liiga suur muidu . ei nojah , arusaadav , ma panen sisse kriipsu mis sa ise mängisid ? Õnneks mitte palju , siis ei pea õnne , palju seletama , aga ma mängisin üle pika aja palju palatrot , see on nüüd siin kahe paari nädala peale tuli mingi selline kümme tunnikest . sellepärast , et Discordis hakati palju palatrot mängima tänu sellele , et see tuli mobiilidele hiljuti . Ja siis Rainer ja Kepler eelkõige on mänginud seda ja kogu aeg postitanud , kuidas nad võidavad pidevalt uusi mänge ja siis ma mõtlesin , et . How the fuck , ma olen mänginud seda kolmkümmend tundi ja mul on ainult üks võit sealt <laughs> . <Nii>. siis <laughs> ma hakkasin nagu vägisi seda järgmist võitu otsima ja no lõpuks tuli ära aga , aga ikka , ma ei tea , kuidagi üldse ei vea . Nad panid sinna järjest , panid mingeid soovitusi ka , et tee seda , tee seda , tee seda ja siis ma vaatasin , et ma teen seda , ma teen seda , ma teen seda , ikka ei tule nagu what the fuck . kas sa tead seda kuldset lausest ? jaa , et kelle ei vea kaardimängus või õnnemängudes , veab armastuses ja. . jah ja. , ja, tean küll . tša , Liina <laughs> . veab , raisaline . ei , sinul veab . ai , mnõõm minul selles mõttes need esimeste raskusastmetega palatvastus põhimõtteliselt peaaegu kogu aeg võit . aga tea. siis sealt kuidagi järgmised , kui ma proovisin vaata neid mingisuguseid muutuvaid malakate peale mm -hmm. panema , et siis sealt kuidagi nagu läks liiga . mul , ma ei , ma ei , lihtsalt ei saa aru nagu , kus , kas ongi nagu kõige ebaõnnelikum käsi , mis võtab kõige , ma ei tea , kõige mõttetumaid jokkereid ja kõik , kõik need muud kaardid on ka kõik mõttetu pask lihtsalt , et ma ei , ei tulnud , no me ei tea , mis kuradi maa fuck täiesti kohutav . aga jaa , lõpuks äh, ma üh, suurema osa sellest äh, kasutasin selle punase pakiga , see kõige esimene mm . -hmm. Äh, ja siis ma lõpuks loobusin , mõtlesin , pohhu ja ma võtan selle kollase paki . just for the shit's and giggles'i , siis ma võtsin selle esimese mängu okay. . nii et , ei tea , punane pakk on minu jaoks neetud õiges ja siis teine mäng , mida ma mängisin , oli Astrobot , sellepärast et sinna jõudis esimene speedrun'i level . ja nüüd need hakkavad ilmuma igal nädalal , ma ei tea , mingi viis tükki oli neid äkki või kokku . ehk siis on nüüd nii-öelda mängus on veel eraldi uus galaktika , kuhu need sinna ikka tekivad . ja sinna on päris mitu tundi pandud . olen parem kui Rainer senimaani . see , see on kõik hästi juba , jah ja, ? siis on juba kõik hästi , jah . ja siis äh, mõnest veel natukene parem . aga mitte kõigist mm -hmm. mm -hmm. . mul oli , panin ähm, . Uh, panin Discordi pildi , no et mul oli sõbralistes ainult Rainer uh, . ja siis uh, vaatasin , et oh , et mina olen esimene , Rainer teine ja siis kohe Lassi saatis mulle sõbra kutse uh, . Lassil on uh, mingi neli sekki parema aega minu arust , lihtsalt <laughs> kohe , kohe hävitas mu enesehinnangu lihtsalt . kui palju seal ühe leveli läbimiseks läheb uh, ? see , selle maailmarekord on praegu vist mingi kakskümmend seitse sekki või ? ja palju sul oli ? mul on hetkel kolmkümmend kaks midagi , sajandikega . oota , siis Lassi oli neli sekundit kiirem ? ei , ei , siis tal oli , siis mul oli kolmkümmend neli , oli esimene okay, nii-öelda see edukas , sest tal on kolmkümmend okay. midagi , jah . ja ma just mõtlesin , et nagu , mis nagu vahe , ajavahemikest räägite , et kui te räägite nagu kolm , kolmkümmend minutit ja siis on neli sekki kiirem , et see ju pole nii palju mm -hmm, . tal on kolmkümmend kuus , seitse , viis , mul on kolmkümmend kaks , üheksakümmend neli , üks . Raineril on praegu , kolmkümmend viis , kaks , üheksa , kuus . Rainer on vana mees ka juba <laughs> . see on okei okay. . ja siis see on üles ehitatud nagu selle ähm, , selle nii-öelda kimmiku peale , et äh, ei ole nagu lihtsalt tavaline platvormimine , vaid sa pead kasutama seda kuradi , ma nii-öelda seljakotti äh, või abivahendeid , mis seal on selles tavamängus ka , et see on , praegu on see kuradi maa , rocket boost koer , kes sul seljas on ja siis kogu aeg paned trigeriga seda . ja siis kogu aeg paneb raketi tööle . äkki ma jõuan ka kunagi selle mänguni ? oi , see on hea mäng . see on väga hea mäng . tean , mis äh. veel hea mäng on või no. ? magamine . aga mitte nii hea kui Astrobot . <laughs> ah, oled sa magades Astrobotit mänginud <laughs> ? ei ole , pole unes ka näinud , et ma mängiks Astrobotit , no, päris huvitav . minu sihuke piirmääramis see , et kui ma mingi sihuke kuusteist tundi päevas ühte mängu mängin , siis ma tean , et ma nagu panen silmad kinni ja ma näen seda mängu mm . -hmm. Äh, Diablo kolmega oli niimoodi mingi üks tal koroona ajal , kui ma haige olin . siis panin sihuke kuusteist tundi järjest Diablot <laughs> . ei , see on okei , see on jumala okei okay. . jah mm. vot siis , ma ei tea , kui palju ma veel viitsin seda , seda aega lihvida , aga , aga võib-olla uh, . eks , eks näib , kas , näis , kas järgmisel nädalal kaob see entusiasm ära selle leveli suhtes , kui tuleb uus . Need olid mängud sel nädalal . vot siis enne veel , kui me äh, uudiste juurde liigume , siin mõni on äh, , siis äh, Youtube.com kaldkriips level üks ee , seal on selline kena tore nupuke nagu join äh, , sellele vajutades saate toetada meid , meie tegemisi . ligipääsu boonus podcast'ile äh, , kasutada meie nõustegemootšisid äh, laivide ajal ja videote all kommentaarides ning sellele nupule on juba vajutanud ja seda võimalust kasutanud Mihkel , Kadri , Örv , Hanna , Reio , Medved nelikümmend kaks , Rein , Liina , Stretadin , Ralli null null seitse . Lassi , Palmer , Jorubiljon , Snapster ja Rasmus , aitäh teile . aitäh teile äh, . aga veelgi suurem aitäh inimestele , kes on maksnud tibakene rohkem nagu näiteks Andres , jutlustaja X , Karu onu , Jumal kuuskümmend üheksa , Lamao ja Donissium , aitäh teile aitäh, mis märis, kallim, aitäh öö, , fuck, okay, mis üldse kallim , kallim pakk oli ? taskukohane . okei , mis mõttes , kas peaks nalja pärast mingisugune kolmkümmend euri <tür> . Supertier . ja mm -hmm. super , giga , mega , ultra . jaa , võib-olla . ja siis teed ühendatud viie sotisega ja siis saad teada , kas sul on rikkaid suhkru või ei ole <laughs> . lampi lihtsalt nagu Kickstarter üks , kaks , kakskümmend tuhat . jah , ja siis selle , kes kakskümmend tuhat maksab , selle me kutsume saatesse mm. <laughs> . jumala lauda , Grete , see on , osad vennad tulevad tasuta uh, . nojah eh, , aga ist... siis ongi point , et ei lase tasuta tulla ja, . jah , siis lihtsalt keerab kraanid kinni , tõsi ta on tõsi ta on uh, . Youtube'ist võite leida mängud uh, teise saali laivi , kus oli uh, Red Bull Gaming Ground Gran Turismo seitsme finaal . ja , ja selle laivi teises pooles uh, mängib uh, Märt Koik õudusmängu uh, Until Dawn . ma hakkan siin järjest peasaali asju ka eraldi panema mm . -hmm, mm -hmm. miks ka mitte . hoidke silmad lahti uh, . ja , ja kunagi paneme videomänge ka äkki ei . siis on okei , ma lihtsalt , ärme hakka jah lolliks minema . Level üks punkt E on veebi, loht, veebi leht , veebileht , kus te võite leida mitmeid erinevaid mängutöögaleriisid . ja ühtlasi ka siis Roberti mõtted Jokker kahe filmi kohta . kas ta kuulus sinna minuga samasse gruppi , et talle meeldis see ? ja , ta armastab seda filmi . aga no ma nii kaugele ei läheks miks sa saad filmi armastada ? Pole see... paremat filmi kui see . ta ei saa sind vastu armastada ja armastus võiks olla kahepoolne . nii , aga no siin vastamata armastus eksisteerib ka ju . ei okay. , see on lollus <laughs> . see on lollus uh, . rääkides lollustest , siis uh, mängud , mis kahe poodikeste vahel ilmuvad <laughs> . kahekümne viies oktoober , Call of Duty Black Ops kuus uh, . PC ja kõik Playstationid ja Xboxid . kas sa ütlesid arv kuus või ? jaa . Black Ops kuus . nii . mida pitu . jaa , Black Ops kuus mm -hmm. uh, . ja Zonic X Shadow Generations uh, PC Switch uh, Xboxid, , Xbox'id meelde jäänud , Playstationi müüks , ei ole märgitud . ja üs X Nord X PC Playstationi Switch , kakskümmend viis oktoober kõik see . kakskümmend üheksa oktoober tuleb uh, uus Life is Strange Double Exposure PC uh, , Playstation viis , Xbox Series XS red dead redemptioni jõuab PC peale . Monument Valley jõuab Netflixi oh , oo baby . ja fasmofoobia early access jõuab konsoolidele . uus Playstation , uus Xbox , kakskümmend üheksa oktoober . kolmkümmend oktoober Pokémon trading card , game , pocket , iOS ja Android . ning kolmkümmend üks oktoober Shadow of the Damed Hella Remastered PC , Switch , Playstationid , Xboxid . Dragon Age The Veilguard PC , PS5 , Xbox Series XS , Redacted PC . PS5 , Xbox Series XS äh, , Horizon Zero Dawn Remastered PC , Playstation 5 ja Stalker Legends of the Stone Trinity switch'ile , kolmkümmend üks oktoober äh, . hea , hea halloweeni päev , mil mängida Horizon Zero Dawni või äh, Dragon Age the Veilguard'i . kaks äh, väga , väga sihukest äh, horror asja . Stalker switch'il tundub õudus küll see on jah , et kui sa tahad nii ennast kui ka oma järgmise kolme põlvkonda läbi <laughs> ära eemaldada , siis sa pead seda switch'i peal mängima yeah. . nagu miks see asi tuuakse switch'i peale uh, ? sest uh, miks mitte . Et... sest see on juba mujal olemas . nojah , aga see ei ole üldse switch'i sihtrühma mäng , jah mm, . võib-olla tõesti uh, . ma mõtlesin , mul jäi siin dääb lahti see Untraveled Lands Jantico , mis võitis mis jäi teisele kohale äh, parima Eesti mängu valimisel . sellel on demo ka olemas tiimis . nii et tõenäoliselt saab seda , sellest juba rääkida järgmisel nädalal . selles saates . uudised , oi plee äh, , mida see hääl teeb <kühm> ? huvisoht äh, väidetavalt on laiali saatnud äh, Prince of Persia The Last Crowni äh, loonud tiimi ja müük on olnud madal , järjeosa teha ei taheta ja nüüd ma ei tea , mida need , mida need töötajad teevad tõenäoliselt , midagi muud . kas see oli see , mis suutis mingi kakssada tuhat koopiat müüa , olles samal ajal Ubisofti tol aastal kõige müüdum mäng või mm, ? ei , ma ei tea neid täpseid numbreid ja , ja ka seda väidet ma ei oska selle kinnitada ega ümber rik- . mul on Kata. mingi sihuke asi jäänud meelde kuskilt mm, . no mine sa tea . igal juhul hästi väike number , kuigi see mäng oli ju hea . Mm, tegelikult see oli sitakast uus , jah . aga , aga keegi vist juba ainuksid... , Ubisoft võib praegu maailma parima videomängu välja lasta , aga ikka ainult alla mängib seda ? seda küll , jah . üldiselt tundub , et need töötajad pigem lihtsalt Ubisofti sees liiguvad ringi , et ei pea olema niivõrd kurvad kui tavaliselt selliste uudiste suhtes , kus lihtsalt stuudiod pannakse kinni ja inimesed jäävad tööta . aga siin tundub , et on lihtsalt rohkem niisugune ümberpaigutamine ja ja , ja kuidas ma ütlen , loobutakse põnevate alternatiivmängude tegemisest ja pannakse kõik Assassin's Creed'i jälle juurde . on ju vaja ikkagi kümne aasta jooksul , ei , viie aasta jooksul kümme Assassin's Creed'i välja lasta . jah , selle asemel , et tuletada meelde , miks esimesed Assassin's Creed'id nii e popid olid mm . -hmm. ma arvan , et see ei tulegi meelde . Uh, rääkides asjadest , mis meelde tulevad ja mis on mõnes mõttes seega nostalgilised . Silent Hill kaks uh, , mille uus versioon on uh, , on osutunud edukaks uh, . ainult paari päevaga müüdi miljon . ja selle looja , Blueberry Games uh, , ütles hiljem peale selle , et , et nad uh, on valmis nüüd tegema ka muid asju , kui ainult sitad mängud <laughs> mis nagu , et on saanud kriitika ja kriitikast aru , mis nende eelmiste mängude kohta on käinud . mis nad enne tegid uh, ? Layers of fear ja okay. Observer ja , ja siis see kuradi maa , The Medium . vist oli üks viimastest uuematest asjadest uh, . mis oli ka nagu väga Silent Hillilik uh, mm. kohati . aga see oli vist mingis mahajäetud kuradi maa hoones , ma ei mäleta , mis see täp, täpne , täpne , täpne hoone oli . He- , Hazelites ehk siis It Takes Two looja ütles , et uh, nad on valmis uue mänguga välja tulema . ja diisisid uh, , brand new IP-d kord . S uh, algus , tärnid ja siis tärnid ja N lõpp kaks sõna ja siis keegi lekitaja ütles , et see võiks olla , oot-oot-oot-oot , mis ta on nüüd ? jupp , Antoni , ma kaotasin selle sõna ära , split fiction , mis . mis väga hästi muidugi sobiks sellisele mängule , kus on pooleks tõmmatud ekraan ja kaks mängijat . Why not ? loodetavasti parem kui ITX2 või tähendab huvitavam minu jaoks . mina vist ei mänginudki ITX2-t , sest see oli samal ajal , kui ma mängisin Unravel kahte ja Unravel kaks oli ZX2-s äh. . ITX2 oli ka tore , lihtsalt nagu , jah , jah . Unravel kahe probleem oli see lugu <laughs> . seda ei oleks pidanud seal olema mm. . mulle ei meeldinud see ITX2 stiil ja , ja kuidagi see on , mingi see . Story ka kuidagi selline ära nämmutatud temaatika , aga no eks see ole sihuke maitse asi <kühim> . Naughty Dogs , Naughty Dog on ka väidetavalt uute asjade kallal , kallal tööd tegemas ja , ja nende järgmine mäng väidetavalt pakub võrdlemisi rohkem vabadust kui varem . Nende mängud teinud on , mis on nagu huvitav , väikes äh, , võib-olla avatud maailmaga mäng . Who knows , sest nagu neil on olnud pigem sellised ähm, . lineaarsed äh, koridorid , aga ka need osad koridorid on olnud sellised avatuma laadiga . ehk siis , siis on ikka , ikka on vaja sihukest avatud maailmaga asja , võib-olla aga noh , eks neis on lihtsalt selline kena , tore infokilluke ja sõna , sõnakõlks ja , ja väga palju rohkem sellest räägiti , ei olegi midagi niikuinii . vahepeal kuulutati välja uus Remedi mäng <kõh> . see oli mingi Xbox'i ürriga seoses , selle nimi on FBC Firebreak on multiplayer kolmele inimesele , noh sihuke koop ja first person vaates leiab aset selles samas majas , kus kontrolli tegevus leidis aset . on nagu siis Firebrake on selline tiim , kes saadetakse esimesena peale , kui midagi perse läheb . ja saavad seal mingite erinevate võimete ja vidinatega möllata ma mõtlesin , kas see on nagu siis see koristustiim ? põmste jah , põhimõtteliselt . tulevad , mis selle sai kontrolli , see koristaja nimi oli ? Ahti, ahti . vist oli Ahti . Ahti , Ahti uhkasti mm . -hmm. ja ühtlasi ka Ära mõika ahekoristaja . ära mõika äh, , järgmisel nädalal saab rääkida ära mõika ahet ILC-st ka , sest see tuli välja äh, siin teisipäeval . see on nüüd esimene või ? teine, teine , sest esimene oli see Night Springs , kus oli kolm episoodi ja siis nüüd on nii-öelda . see oli nagu selline naljakas ja nüüd on nagu sihuke õudus DLC mm. ehk siis nagu päris tõsine värk . vähemalt midagigi siia Halloween'i õudset . muidu oi, meil on õudne ainult majanduskasv , Euribor ja kallis alkohol mm, . ja , ma sain aru , et Euribor läheb allapoole natukene no see ongi õudne oh, . see on tõesti õudne . sest mul just fikseeriti äravaataja oh. ja siis läheb veel allapoole okay, . okei okay. mm. , okei . no mis teha , elu on karm , aga ebaõiglane . Uh, aga mitte alati , näiteks uh, kõik , kes ootavad Pirates uh, , Yakuza mm, või vabandust , Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii uh, mängu ilmumast , ilmumist , mis uh, pidi tegema seda kaks tuhat kakskümmend viis aasta kahekümne kaheksandal veebruaril , siis saavad rõõmustada , sest nüüd tuleb see välja kakskümmend üks veebruar , kaks tuhat kakskümmend viis . sest arendajad ütlesid , et said aru , et mäng on piisavalt , piisavalt valmis ja , ja ühtlasi ka siis saab selle läbi mängida ja hakata mängima hoopis muid asju . et muidu nad oleksid läinud karvupidi kokku , Monster Hunter . Fucking Wilds . igatahes , mis iganes selle uue Monster Hunteri nimi on . Wilds vist on ju ja, . jah , jah , see on see . ja see ilmub kaks , kaheksa veebruar . nii et nüüd ei lähe kokku . mis on hea , positiivne , tore , kui mängud ilmuvad varem . tihti sellist asja ei näe . Need olid uudised . mis meil toimub viiesajanda saate raames <mise> ? me ei saa entusiastlikult karjuda , aga neljas november kell seitse <laughs> , jätku andmeid , me ei ole kokku leppinud <laughs> , ütleme , et kell seitse . kell seitse , neljandal novembril Tallinnas Mökus . viiesajanda saate laivsalvestus . erinevad huvitavad , lahedad , naljakad segmendid , segmendid , külalised ja muu värk . mis sa tahad , et ma teeks ? mis mõttes ? nii <laughs> . ma just küsin , mis tahad , et ma teeks , sest no. ma olen kaamera taga ja . mõlemat , I guess . okei . no okei . ütlesin , väga hea , väga hea reklaam on olnud jaa , tere , ma ei tea , millalgi toimub , onju . Fuck , ma olen ka seal , vä ? Eesti , Eesti keskmine mees . tere , ma ütlesin kakskümmend viis tagasi , kakskümmend viis aastat tagasi sulle , et ma armastan sind . palju sul vaja on ? ongi , noh . mis kõik see entusiasmi sa tahad saada . tegelikult eelmine aasta oli tuus , aga ma arvan , et see aasta peaks selle korraga kätte võtma , aga ma usun , et sa oled sitaks palju töötanud sellega . ma arvan , et see tuleb ka tuus . ei no ma tean , et tuleb . ma tean , et tuleb . kõik , mis ei , aga jah. see kõõm oli kuld praegu . kulla muru . igatahes mm . väga -hmm. hea , mökku , mökku on lahe mm . -hmm. peakski vaatama , mis nad seal uuendanud on . enam ei ole mökku , nüüd on . öko . mis see on see... ? ja siis taimsed õlle pakuvad . nüüd on see šääd või kes see tüüp on , vaata , kes see eriti . et nagu mökku on siuke tossik . aa ah, , ja , ja , ja , ja , ja , tšääd , jah . tšääd paned oma selle jäädifiltri peale . jäädifiltri . tõmbad oma lõua hästi pikaks . jah , ja paned mm. käpi tagurpidi pähe mm . vot -hmm. , sihukesed lood . ja ütled , et sa oled keppinud vähemalt viie tüdrukuga <susul> . kui mina käisin Keilas , siis ma nikkusin seal naisi <sul> . tervitusi Keilasse oh, ! ega siin rohkemat ei olegi midagi öelda . neljas äh, , neljas november kell seitse , Tallinna Mökus on esmaspäevane päev , nii et äh, võtke teisipäev kohe töölt vabaks <laughs> . siis on , mõnus on puhata . jah , ei pea teisipäeva saadet salvestama . jah yeah, , jah yeah, , vot but... . sa midagi vahepeal , vahepeal on toredad lahedad et... . Äh, ma vaatasin seda , et äh, see Marvelous Playd äh, pandi nagu teadmata ajaks , nii-öelda külmutati see projekt . Ja sest ma ei mäleta , millal see pidi ilmuma , aga see on nagu ähm, , mis ta oli siis , Maher Sala oli äh, , oli seal peategelaseks võetud ja kõik olid nagu jumala sillas ja siis seda on korduvalt edasi lükatud ja niimoodi nullist alustatud , sest mitte keegi ei oska seda kirjutada miskipärast . aga sul on nagu juba asjad olemas . kui aga ma, ma hakkan sellesse , viimane , teed , teed mul ka süüdi äh, ? ei , need probleemid algasid juba enne seda minu arust okay. . Mm ma vaatasin mingisugust hitman , mingit komöödiafilmi , mul ei tule see nimi praegu meelde <laughs> . aga . Hitman . komöödiafilm . et nagu hitman ja siis oli põhimõtteliselt vaata need USA need äh, politseitüübid äh, , kes siis kehastuvad äh, palgamõrtsukateks aga nad ei ole päriselt see ja siis nende põhimõtteliselt nende ainus eesmärk on võtta vahele siis neid tüüpe , kes tahavad kedagi enda lähedas- , läheduskonnast lähedus, ära tappa . niisugune film oli okay. . see oli päris niisugune äh, mõnus mäng mängutööjärgne Tere , ma olen nii väsinud , et ma ei suuda magada filmis . oleks võinud mõnda õdukat vaadata , see, see oleks ekstra lahe olnud . ei , aga mul oli vaja niisugust nagu , niisugust sooja ja armast , kus siis mm. lõpuks mees ja naine saavad kaks last ja ja <laughs> on õnnelikud . mõtle , kui sa lähed mängutöölt koju ja siis paned Schindler's listi peale näiteks . ja see ei aja sind mõõtu maha . ja siis mõtled nagu . minevik mööda , täna sa tuletad vana asja meelde . võib-olla . jah , seal kuskil , mul saadeti just üks mingi osta.ee kuulutus , kus oli . naerma mehed tass ja siis seal oli naeratav Hitler peal jopent , võimalik ainult Eestis . jopenpuhk . siis miks meie kohta Venemaalt öeldakse , et me oleme natsid ? ja , ja , ja sellepärast mõned meist on , mõned üksikud , aga nad ikkagi on kahjuks . ja me , ja meid ajab see lihtsalt naerma mm . -hmm see on mingi kuradi aastaid tagasi tüüpiline asi , et lähed sinna kuradi oma Balti tulule , noh siis kui ei olnud fancy ja , ja mm. mingi suvalised bokside , kuradi . iga kolmas äh, onuke müüb sulle mingit natsimemorabiili , et . ai , siin on kõik mu medalid , mis ma olen sõjas saanud <laughs> . <laughs> <laughs> yeah. kas teil on vaja haakristiga jookpude- , joogipudelit , palun , saab . kõike saab . jah neljas november kell üheksateist Möku , Tallinn . ja ühtlasi ka järgmisel nädalal on saade <laughs> . kohtume siis , tsau .